nok bahai tongbai hai lamsakba ni blog ko inki asuk kedekma din ni pore ang hai tini blog khai phiruka ke ni rok nai tongni ani blog no pai thak jora ke tini ani parcel kaisa sok phaimani borok no hai ni rok no phonokrana na naithok jak paikha koman khaisa wan tapok baidi guys ang tole naithok jak ha belai no tei chumui bo ekdum comfortable kata naithok jak sokla ang he nongno tapok kisat sumui phunuknai naitongbai din rok ani blog no paithak jora ulei friend nong bahai ungjak paikha angkhe ang tabok self help ni nokotal kama jaga thangnai luli ya ke sagdi ba ke nang ya bodong nai ke sagdi yang sagdi sagra lu yang tha ni ba sa khasong ni nang liya đúng Hayam mah bang nih bo. Sabai deh, no kotar kaman maisa lai bu he. nó có tao cái máy sao lại uống lên nghe thêm mấy bó tàu Rừng yang hai rồi cái sao nè. Sao vậy đó, Bobby à đó. Ha. teman-teman sama ya butuh bai butuh bai alu kete yang ke tomato bai boila self help bai log ni yang doktor ma phale pi han teman yang mala sakla luman ni dormang to ha ko chukman ni luman ni ke yang jeng khorok thata phale ha amamba ke te sakla angke ke tabok doktor oro bathak di hoi sing oro bathak to doktor khapla matha nai di hola ha gasang tabok doktor ni room hai tongo cái cháu ý chí hoàn chắc là tổng bay màu bỏ đâu nó quay tới lăng đi bỏ đâu nó patient nó tới lăng đi doctor nó rồi रखते हुए भी ठीक हो रही पाए रखते हुए भाई कैसी वन चल चाकरी है क्या तुम भाई बीजेর দাম মরক লাগানো 300 টাকা মানুষ tabok ke sok phale ha doktor amo doktor kotor ni oro phuno goi tong phale ha report porikha rok khaya kongoi toma rog tong hi da pai tong ai da so finally tabok ke sum doktor thang amo pai phale ha tung mani yang ke te tabok khopki da pai pai te tong tong mali da tung da oklo pro bolta pro joy pe ha ke ba tabok khai ma pai da thakla de sa tung ga ko ha odipro phai ha pa da patla khas dai hi da tai to lai kongra sikho phai pe khila khai papa phai ga tha da pai to wei omu kheli ya thatung tung mani si jang thi yang thak palia sei oro bisi go oro da tak mani hor bu kutung ma hoku rok so ke ba dana wa sojjong ni ya he thakla bolu da pa ya ni ba sa tong to kheli ha tabok kisang daro ako pai phai ha ke oro jaga rasta wa juice khai phalle watermelon the pineapple the banana the banana dia podre poddi juice khai phalle ke ba wase pa oro ni try khai le kho hi tidi try khai le kra de hi try khai le basi thokya ba si dai dong ni dira finally takheno sok phai akoi horni bai bi suga nai tongo ketabok ang phatok po sokhaya di bangkai mo so sui tongo hukni mo sono soknai tabok
sakla ke yang bai suk sa thuk to mani manai rok bai ke hawa asokui rathai boja hai ke ta berama rok sograne thapao dili gas o sogui chama ba akaile hi horo khai chasinai hi horo sok phai hor butokwa ba tei ani borok bo oro thapa gana rok kasang jak bai kemba amo hor tong phai bai tabung kene mui rok mo bai akomai mai khur achokha kene ordek si side to ha pogui pe video khai ani hi ke amo ke mia sa khoi jami blai rok roi khlaijak yang ke phatok poso sari pe bil hale chung tak no katal tang phainai humani ai tangmani obaskango sari pe hi yang kel khai thongo kel oro kel long kene mulai kuphur botei kolok jat ma kainai yamo tini kaimalia tak sikhlai lai ma khoba samo di porspong to ha ekta rok bazai to ha ke tabo tei rok kang ha tei botei phijalaya ba mo nogo thangai tei rok nongoi mai rok sawai akomoi sario salkajang kai phesinai moi inkeno chakumura rok inkeno muilog no inkeno amo reke ke kai amo yang reke ke kai ja yang ligi gana khe ke oro ke thung moso sarjak mulai bai moso lai patta hoiro rok thung hanta mix ke sarjak khe oyang ke donia sarnai muski roiroman kolgana ke donia sarnai mo kol bunos tong pai tei nong malia tei kang sok tong tei kol hayang pai hang ka ba hang tabo amno noksi kapra bai pharei achok phaidro kuchung khema phare noksi kapra bai pharia ke aphana ma sayita amo o jabra no yang ke chakumura ro kaisnai chakumura amo lonai chakumura kainai ke oronio mulai kaisa yang ke hoiro sini khina rangnai yang ke mulai sini khina rangnai pasalina rakjangnai ke yang kel nai inkine moso khaisnai ke rubia kaisa kainai jepaja kaisa ke moso mangna raksinai so ke tini jora tei ani video no oro no paira sunai hai khana katal bini to boy